Salam. Selamat hari Minggu madihita salutna amanginang. Tapahohoma, tapukama parmingguata, marede mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi perbadia, na tumo palangit doho tanoon. Amen. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalan disi, alay anggo halak parjahat, tarsulad do disi. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martanyang mahita. Ali Tuhan debata para si roha jalan abonar. Mauliate hudok hami. Ala di pabisar hodo, ala di pabisar ho tuhami berita nauli. Nama nodangi rohanami, ay alani I upay kutadahami ho, dohot lomoni roham. Dipangido rohanami, naing mangulahon lomoni roham hami sa leling dingoluon, jalanaing mertua hami bahenonmu. Say parbadiay marohanami, marhite-hite tordim, jala pargugoy mahami,
mangorom hisap-hisap, dohot manggotapon roha portibion. Sai palasma rohanami menguluiho ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Patik ni debata nantar surat di Yesaya 40 sada ayat 10. Songonon ma didok disi. Unak ko mabiar ayaw do donganmu. Unang biyahato ko ay audo debatam. Au margugoyhon ho, huhut mangurupiho. Huhut maniopiho, marhite-hite siamun ni hati gorakko. Songoni masahatna atong rap mangidogo mahita tuhata asa dipargugoy hita mangulahon na hobar tupati nai. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tupati ini. Amen. Maredehita. Martangiang mahita lau manopoti dosata. Ale ama nami jala debata nami na di Banua Gijang. Para si roha na sumurong midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dodo sa dohot pangalesyon nami nagodangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asin ni roham. Jala se sama dosa nami sa luhutna. Ala ni pagkokop ni anak haholongan ni roham.
Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami. Amin. Tabigima baga-baga sian di bata musat pe akadolok jala humutal akarobean alai anggo para sini rohakku naso tupa musat sian ho jala pada ni hadami oku naso tupa humordit ninna sia-siho hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita. Tajahama hatani debata turpuk epistel di hari mingguan natar surat di pesalmen 62 mamuka sian ayat sada 1-5 ede sian sidapit tajahama mang marsikat soring. Holan ibana do partana batuaku dohot hatuauku. Soni masahatna martua dohalak na tumangihon hatani debata jala na upeusa. Amin. Marede mahita.
dako maha porseotai, songon nahi nati dako nidongata sa porseon, disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhan ni si Maria, nagabi-gabian siya tod di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na berni, di panghuman ni Silatus, namate tarpajo namudak mangolo di hari pertuluhan, nama naik tu surgo, lau kudul di siya menedebata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di simay ba na pay mamulak sogot tanoon, lau muhumi halak. Au porsea di perbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau panhalak Kristen akan abadia, doho dihasisani dosa, doho dihatai naman dok, mulak mangolu do sogot daging ni halau nang mate, doho dihanguluan na sarasuda. Amin. Tapi gema di puji-pujian sian kor seksi perempuan.
Tapi gema titing na di jenahon ni inang situa buru sianipar. Salam. Songon napataka so ting-ting di huriata di bagasan sadarion. Minggu tanggal 1 Agustus 2026. Naparjolo guarne minggu ta sadarion 5 minggu pasapuluhon dong Trinitatis. Topik jamita posmaro hamuna. Unang hamu mabiar. Napaduahon ruas nataba. Mamuka minggu sadarion sia Agustus 2026. Tajakon ma gabe ruas ni huriata ima a. Keluarga Amang Suandi Pangaribuan Inang Elvida Ramayanti Simalango. Doho tolu yanakon nasida ima Rizky Pangaribuan, Hosea Pangaribuan, Benyamin Pangaribuan, nasida pidasian HKBP Paronan Nagodang, Resort Laguboti, Distrik Opat Toba. Alamat nasida di Perum PGRI BDL Blok Opat nomor 10 tolu. Registrasi KK 0440. Masuk tu sektor Sion. Nasugutan nung ngamar minggu nasida. B. Keluarga Amang Bob Jackson Hutahayan Inang Develina Pak Pahan. Doho sada yanakon nasida ima Jacqueline Carlissa Hutahayan. Nasida pida sian GKPI Bukit Jaitun. Alamat nasida nuaing di Perum Balikpapan Baru Den Haag Blok 5 sada nomor 26. Registrasi 044 sada. Masuk tu sektor Sion. Moluadong ruas nuaing marminggu hupangidohami masajong dong nasida di ingananna. Moliate dang ro nasida. C. Keluarga Amang Saud Mangapul Manurung Inang Suna. Doho 2 yanakon nasida ima Axel Nathaniel Manurung. Doho Lionel Edgar Manurung. Nasida pidasian HKBP Kutajaya Distrik 21 Banten. Alamat nasida nuaing di Jalan MT Haryono Place nomor sia. Registrasi 0442 masuk sektor Sion. Nasida nasugutan nung ngamar minggu. Say gabe ruas namangulu manasida di huriata. Napatuluhon panitia tahun pengajaran iman. Di minggu tasadarion dung sipul parmingguon di patupa sektor Efratado Basar doho parkir. Minggu nanaing ro 10 Agustus 2026 ima sian sektor Sion. B. Parhalado doho panitia pengajaran iman nunga pada laton kartu janji iman tuganup sektor atau tatu pahima program panitia tahun pengajaran imani di huriat tahun. C. Upacara hari ulang tahun Republik Indonesia ke-81 17 Agustus 2026. Sada di parade panitia pengajaran Imando
kupon door prize argana Rp10.000 per lembar. Jala diundi do di bagasan 2 tahap. Ima, di hari 17 Agustus 2026, doho di acara puncak tahun pengajaran iman 4 Oktober 2026. 2. Adongdo di patupa panitia perlombaan dalan Makalason hari ulang tahun kemerdekaan Nibang Sota ke-81 IMA. A. Kegiatan 17 Agustus 2026 di patupa panitia tahun pengajaran Imando ramah tama doho sarapan pagi mulai pukul 7.30 wita doho 8.30 wita. Upacara bendera dimulai pukul 8.30 hingga 10 wita. Perlombaan dimulai pukul 10 sahatu nasidung. Panitia tahun pengajaran iman manosohon tuhita sudi ruas HKBP Balikpapan Baru asa madohoti upacara Dina Makalason hari kemerdekaan 17 Agustus 2026 dress code-na merah putih. Di patupa panitia domuse kantin di Ulaoni. Radedo panitia tahun pengajaran iman majalo sumbangan door prize sian ruas ni HKBP Balikpapan Baru Dina Makalason Ulaoni tu ruas ni huria narade mangalehon boi madi pasahat marhite-hite sekretaris ima amang Frans Dani Situmorang manang tu ketua panitia amang William Nababan manang admin ni Huriatta. B. Di patupa panitia do lomba nalaho Makalason hari ulang tahun kemerdekaan ni Bangsota ke-81 IMA. Sada tu anak sekolah minggu lomba hukum Taurat estafet ayat Alkitab, lomba memindahkan bola, menghafal cepat ayat Alkitab, doho lomba mirip atau tidak. 2. Tu remaja na poso lomba loncat suit, lomba makan kerupuk, doho tarik tambang. 3. Tu dewasa dan keluarga mini voli putra antar sektor, lomba memasak atau antar sektor, lomba tos balon, doho lomba estafet tepung. 4. Draft susunan kegiatan doho ketentuan umum pelaksana lomba nunga dibagi panitia tahun pengajaran iman tu masing-masing grup WhatsApp sektor. D. Perlombaan cerdas cermat buku ende di patupa di hari Sabtu 5 September 2026. E. Perlombaan cerdas cermat Alkitab di patupa di hari Sabtu 10 September 2026. Nah berikutnya ibadah Komisi Perempuan PGI. Di hari Senin Marsogot 10 Agustus 2026 di patupa do ibadah Komisi Perempuan PGI napina-do mutuhu hari ulang tahun Republik Indonesia 81 tahun. Maringanan di GPIB Banuas.
masuk pukul 10.05 WITA. Pertanyaan sektor. Di hari Selasa 11 Agustus 2026 di sektor Jerusalem, maringanan dibagas keluarga Amang Situa Ricardo Sitinjak, Inang Rosti Morgiana Hutahayan, yang beralamat di Jalan Penegak RT 36 nomor 64. B. Di hari Rabu 10 Agustus 2026 di sektor Nasaret, maringanan dibagas ni keluarga Amang Herman Sudianto Nainggolan, Inang Ripka Rapma Sari Silalahi, yang beralamat Perumahan Pondok Bukit Lestari 2, Blok E nomor 44, Jalan Mukmin Faisal. Pinangi dohon ma tu sude ruas sian sektor Jerusalem dohot sian sektor Nasaret asa madohoti partanyangani. Nah berikutnya PPD Regional Sada. Di hari Jumat 10 Agustus 2026 di Patu Pado ibadah Komisi PPD Regional 1 di HKBP Panajam Pasir Utara, Resort Balikpapan Utara, masuk pukul 10.03 WITA. Nah berikutnya Padidion Nabadia. Di Patu Pahuriata do Padidion Nabadia di hari Minggu 16 Agustus 2026 di bagasan Parmingguon Arian. Tu keluarga nanaing mabuan ya nakon majalo Padidion Nabadiai asa madohoti perguruan. Ima di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2026 masuk pukul 10.00 WITA. Maringanan di Garija Tahun laos dibuam ma surat pengantar sian situa sektor nabe. Berikutnya amplop dana di hari Minggu sadarion sia Agustus 2026 dung sipul jamita di Patu Pahuriata do Papungu amplop dana tu diakonia sosial. Di hari Minggu nanaing ro 16 Agustus 2026 dung sipul jamita di Patu Pahuriata do Papungu amplop dana tu panitia pengajaran iman. Berikutnya mutasi pendeta resort. Jadwal pelaksanaan proses mutasi pendeta resort IMA. A. Di hari Minggu 6 September 2026 acara perpisahan di HKBP Naomi Handil. B. Di hari Minggu tanggal 10 September 2026 acara pelantikan manang pisah sambut di HKBP Resort Letare Tanah Grogot, Tanah Pasir Grogot. C. Di hari Minggu 20 September 2026 acara pisah sambut di HKBP Balikpapan Baru. Berikutnya ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Para halado dohot sude ruas ni huriat tapasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sude ruas ni HKBP Balikpapan Baru nama Kalason di bagasan Samingguon siang Agustus saha rodi 15 Agustus 2026. Unang ho mabiar ayahu do dongammu. Unang habiatan ho ayahu do di Batam. Au margogoin ho huhu mangurupi ho. Huhut maniopi ho marhite hite siamon ni hati gorakku. Di Jesaya 41 ayat 10.
Warta keuangan dohot warta naso di Jahahon. Bui ma berengota di grup WA Balikpapan Baru dohot sektor. Manangling database HKBP Balikpapan Baru. Songonima saha nititing dihita di huriatta sadarion marsangap matuhata. Salam. Tabegema de puji-pujian siankor ama penabur.
Huhut papungupelean sa daa dohot sa debe maredeta.
Jehovah debata nami, naing tumangi wakata mahami di partikianon. Todi mima na mengerajai rohan ng pikiran nami, asa ganu pameli Tuhan, lam mangatusi di hatam. Jala totong ma di hatam na kutangihok kami, mangula di bagasan hadirion nami ganup marsada-sada, bahen hasangapon di kuar munabadiay. Mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Horas madita salhutna. Hurian itu hata ni debata nagabe turpuk jamita di hita di minggon ima di minggu pasapuluhon dung Trinitatis tar surat ma di barita naulina sinurat ni si Matius bidu saplopat mamuka masian ayat 22 sahat rodi ayat 30 songono ma hatan itu hata. Dungi di das-das Yesus ma aka sisian na marparau pajolohot tu baribaan asa dipamuli jolo nato ropi. Jadi dung saut dipamuli nakok masa sada satu dolok martangiang. Asa dung botari holan sahalak na nama disi. Alai yang go parawi nung ngatar holang siap pasir. Jala di sosak galubangi do nasida. Ayalodo alogoi itu nasida. Jadi martahi tahuak manuk. Roma Yesus madapot ton nasida di sisik ni tao. Jadi dung di ida sisiani ibana mardalan di sisik ni tawi. Marlangam manasida. Diripu todi. Pola manganggu hibena sida sian biar ni rohana sida. Alai pitor dipakulingi Yesus manasida. Nin nama. Posma rohamuna. Audo. Unak kamu mabiar. Dungi nina si Petrus ma mangalusi ibana. Ale Tuhan, anggo hodo HP, doko na Roma dapot toko mardalan sian aiki. Gabe di dokma, Roma atong. Jadi mijur masih Petrus sian parawi, mardalan sian aiki madapot to Jesus. Alai mamereng alogo na gugui, mabiar maibana. Jadi neng lonong ma, gabe di jauhon. Tuhan, balua au. Jadi pitor disurduko Jesus matangan nama nakup ibana. Jali dok matu ibana. Ho siotik hapor seaon. Ahama pola ganggu roham. Laos bongot mana sida tu parawi. Jadi soma alogoi. Jadi disobah halak na di parawi maibana. Akanin nama. Tutu doho anak ni debata. Ima sahatna. Hurian itu hata na dihaholongi Yesus Kristus di parsaurata di bagasa tikyon akadamang dainang nang hita salhutna. Mungkin hiado dong sa tonga-tongata mar pengalaman nate molo naik kapal manang hopalate mar parau manang na di laut pe manang na di danau somalna molo naik tu kapalon molo tenang do keadaan semangat do sude. Ceria do, mungkin mekelekel, mar cerita-cerita, bahkan mungkin dengan semangat do mar foto-foto ate, isa boleh sodope, bica baga view na, beta mar foto-foto. Sudah mungkin mengambil sesuai dengan kenikmatan masing-masing, adong do mungkin sambil memandang-mandang, adong akan mereka, madong na mekel, dengan aktivitas lainnya yang menyenangkan. Molo adong, na masa si songoni di atas nih kapal ate di danau yang tenang mandang di laut na lagi tenang. Alai molo masa pe songoni molo topu di pardalanan nih gugu alogo. Manang ombak na topu gugu itu terasa goncangan na tu kapali. Rapi tersudedo berubah keadaan. Naneng marpoto hina depe pose A, B dan C petersona marra perpoto-potoon. Na mekelekel mungkin itortopu nama hening. Nah mungkin sedang menikmati alam, mereng-mereng, mengagumi ciptaan Tuhan. Tiba-tiba pasti muncul rasa khawatir, mabiar, bah hana masa, topune, itu rana melului, pelampung namara, penyelamatan nama dari lului. Sotung masa, hati buha, takaru binote na, termerpungi bena mara. Molonakan ajonok do Tuhan, pasti do pitor, martangiangi, mojo Tuhani. Boydo na masa si songoni
molo ta alami songon audokon akaningan ya kamanginang. Imana terjadi? HP molo dibagasa turpukon, takas do tabereng, molo adorang ayat 22 on, idok do disi ditamui Yesus, 5.000 halak. 5.000 orang Yesus beri makan. Duk saya pe pelayanan manamue si 5.000 halakon, isuru masih sianai. Lau maju hamu tu baribaan. Molo tajado akan manginang di paralel ni turpukon di Markus 6 ayat 45, tu Betsaida do nasida disuruh. Lau maju hamu marparau tu baribaan. Huda potop yanon. Tajaham senakandingani dungi paporhat sisianai di pamuli tong natoropi baru ma Yesus lau tu dolok lau martangiang sasadasa. Oleh patorang nasi botari mak anggo di partikiani. Jaladung gidokon holang siap pasir iko parawi idokon ma Roma galubang. Bahkan alogo nagogo. Molo tujuan nasida iko lau do manopi. Alay alogoi ma ben nasida sian arah yang berlawanan. Ido ben dokon alodo alogoi. Apa yang mereka tuju songo dia mesti alogoi. Jadi masai di bagasan galubang nagogo, alogo nagogodo. Boy mahita mabayako na kamanginang molo masa si songani, molo nasida memang tongoni tongani dano do. Nang passion nasida adong dotong aka nelayan, melatar belakang na. Alay memang masai mabiar situ tudo nasida. Rahita pe songon na kondisi na kaningani pasti do tubuh na warna biar sotung do. Alay di batu orang mamuse dumpe naeng martahua manuk. Jam 3 pagi molo tajaha di Alkitab ate. Ipat orang disi. Nang jam 3 pagi ida poto Yesus manasida jonok tu parawi. Alay hita mana mamereng ate. Molo kondisi songoni adong musi na lewat sasadasa subuh musi jam 3 pagi atur tabba ma biarna. Diripu do todi. Diripu do begu Yesusi. Bah mamolus di daun jam 3 pagi sasadasa museng HP halaki pengari bagasa biar gabelam mabiar maido benerokon marlangan manasida mangangguhi nasida alani biar ni rohana mamereng Yesusi. Alai songon na didokon ni Tuhan Yesus maradopun nasida au doon unak kamu mabiar. Gabe Roma si Petrus madokon anggohodo Tuhan dokom maau rotusina. Roma tong ina Yesus. Hola Roma mardala si Petrusi dihilalay bana musi alogoi gabe tubuh ma biar ni rohana las neng lonong ma ibana. Ide bena digorahot tu Yesus Tuhan balua au. Alay pitor jalodo yurupi Yesus si Petrusi. Itor diurupi bana ipalua ibana. Ide bena doko tu si Petrusi eho siotik hapor seaon inate ahama pola ganggu roham. Alama mereng di partikiani rap do ibana doho Yesus. Ale dung pei gabe bongot nasida tu parawi gabe menak do dohot alogoi. Jala sude na di bagasan parawi di aku hon nasida do babua Yesus do anak ni debata. Akamanginang hurian itu hata ahadun yang dohono ni hata ni debata tu hita di bagasat tikyon na parjolo tabereng ma babua marhite hata ni debataon. Boy do hita mamutih ya kamanginang taringo tuhau duhon di parsuruan ni debata. Holan di dok Yesus tu sisian nai lao mahamutu baribaan. Adong duhau duhon di nasida laho mangoloi ahanan ni pasahat ni Yesus. Dioloi nasida do borhak parjolo tinggal do pe Yesusi. HP di pardalanan di naso panagaman rodo galubangi, rodo alogoi. Napatubu biar dinawagasan nasida. Diajar honodo tu hita kamanginang bahwa ternyata nang petauloi hata ni debata parsuruan ni debata tu hita ganup bukan menjadi satu jaminan bahwa dalam perjalanan itu kita tidak akan menemukan yang namanya gelombang kehidupan. Alai justru ternyata nang pe hata ni debatan dan yoluan persuruan ni debatan dan yulahon adong do HP galubang naik ko siboluson. Molo ditodo gabe panitia, ditodo gabe perhalado, ditodo gabe pengurus. Ngadi jalo.
Nga dihilalay so ngapajawon ni debata. Enata pe marhite huriana kamanginang. Tajalo aka eskatay. Na manguloy debatado hita disi. Alay coba maju hita ng marpengalaman madalani sudai. Apakah selama kepanitiaan semuanya mulus? Tidak. Adong no tantanganna? Ada. Ada yang berlawanan dengan kita? Ada. Tidak serta-merta mengoloi parsuruoni gabe sudai mulus, gabe denggan. Alay tabering madison ada gelombang, adong doa logo. Napa tubuh biar ni roha diganupita. HP parsuruoni de patado na taula hoda. Sian mulus ni rohata do majaloi. Tetapi ternyata dalam prosesnya dang sudah HP boy songon nata pikiri. Atau mungkin ada di sini yang manginang yang sebelumnya mungkin tidak beragama Kristen, tapi pada akhirnya Tuhan memanggil untuk menjadi pengikutnya. Bukan berarti menjadi pengikut Kristus, jadi semuanya serba menyenangkan. Ada salib yang harus dipikul. Ada tantangan kehidupan yang harus dijalani. Alai aha manabui tabereng. Bahwa sekalipun gelombang itu ada, angin sakal itu ada, tapi ketika kapal kita berlabuh sesuai yang Tuhan tujukan, tidak akan sia-sia perjalanan itu. Tidak akan jatuh di tengah jalan. Jadi arahna tupangoloyota do dihatani debata. Bukan kepada gelombang manang alugui. Bahwa tujuan ini harus sampai berlabuh seturut dengan apa yang Tuhan rencanakan, kehendaki, sampaikan untuk kita lakukan. Harus setia sampai kepada akhirnya. Namangyut muse tabereng mamarhite hatani debatahon. Babua akka galubangi molo masa di ngolutta ka persoalani parsahitoni kekurangan hepengi parsaoran na sodenggani susah do hita di baheni pergumulan do di hita boy do tubuh biar di hita ay hola pilek pe dang marna malum nga dicoba tolu ubat hamar pikiri adiga do malumon do takkan asing nari na boy masa itonga-tonga di ngolutta ka manginang. Alay tabereng mamarhite hatan di bata di bagasan partikianon. Bahwa ternyata adong do Yesus madongani hita. Posma rohamuna audo unak kamu mabiar. Songo topi ini minggu teh. Odo nagabe sitiopota. Bahwa ternyata dalam masa sulitku, dalam pergumulanku, dalam kesusahanku, Tuhan tidak meninggalkan. Tapi dia hadir, dia ada, dia menyertai kita. Molo nunga debata dongan. Habis sih biar. Ale molo sodongan do debata, sudah nama di dalam habiaran. Molo adong do ibana rat do tita, madongan hita, ikut do siya kita nagin orangna biar ya deh. Memang manusiawi do molo mabiar. Ale molo dirajai biar do. Amago beha porsion dari si. Ngalamar me beha porsion na mulu pola dang pos rohana di debata nama dongani ibana. Ido ben na tabereng si Petrusi anggo parjuli ba na madokokan. Oh do HP Tuhan dokom maau rotusina roina. Hola mardalan ibana jonok tusi dihilala alogoy itor neng lono. Ketika kita dalam masa sulit kita memandang kepada Tuhan. Molo ta'araho do pamereng atau marado debata kita tujukan kepada Kristus. Maka sekalipun persoalan itu masih ada, alai yang hita molo tertuju tu Kristus do pamerengata pasti do boi talewati. Alai molo hola dihilala do para lawani otik do pe itortusi pandanganna. Dang tu debata be parnidaanna. Mana terjadi lonong mau nama idoben nama kaporsiai debata dang boy satonga dang boy sautik dang boy tergantung musim tergantung siswana hati dang boy harus sepenuhnya arsa kelas neroha suka atau duka
lagi penghasilan banyak atau penghasilan sedikit. Apa nama saya ikon hibuldo pos ni roha tu de batai asa di palua. Jadi benedo konate hosioti kaporsiaon. Maganggu roham. Ilabung na do Jesusi. Baru dapat dipatudu halongangan mangalihon mangan 5.000 halak. Lobi gariada. Tapi langsung do boi dohonon sanksi di haporsiaon. Ido pe minggu. Hola mulak sa perminggu onon. Ati kadang akan sudah tagaman non. Basotong pitur munggil haporsiaon na maradopon debata. Ikon ni patogu do hita kang manginang marhiti akan namasay laho mamereng aka pabahenan ni debata ding uluta. Persoalan datang, masalah datang, gelombang datang bukan berarti Tuhan meninggalkan. Tapi setiap kita iman percaya kita diuji do. Togu do. Pitur halus do. Neang do. Ati do pe golom ria-ria. Maradopon haporsiaon na tu debata. Namang yuk musya ka manginang tabereng ma marhite hata ni debataon diayat na parpuriate irokodo jadi di sombahalak na di parawi may bana akanin na ma tutudoho anak ni debata. Dung dibere kalaki babua Yesus isa diri ro tu kapalirap do si Petrus sodo alogwe. Tubuh ma pengakuan dinasida. Bahwa Yesus do anak ni debata ala ni halongangan habal gaon na pinatupan ni Jesusi. Di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluton songonakan na porsea hitang manginang tidak hanya 1-2 lagi gelombang kehidupan yang sudah kita lalui. Ngagodang be aka galubangi. Bahkan mungkin sonari ra lagi berkejar-kejaran galubangi ate. Dak saya oleh sada galubang nai. Karena magalubang. So saya bisa ada ngarai purina kan, ngarai purina undang-undang nih purina dope nebel genare, baru dope gak redai song itu pasum se nebel genai, karena magilumbang. Ale tabereng mamarhite hatan di debata di bagas setikion. Ketika mereka melihat perbuatan Yesus itu, mereka mengakui ketuhanannya. Dan ragu benasida laho mangokuhon Yesus do anak ni debata. Dan sekedar syukur Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Tidak sekedar kata. Alai disoba do. Molonunga disoko disoba. Uduk do nasida secara sepenuhnya. Maradopon Yesusi. Setiap kita orang yang percaya kepada Kristus. Yang sudah dilepaskannya dari gelombang-gelombang kehidupan. Boado hita maradopo debata. Saya do hola ditangyangi tadok kemuliate. Saya do tadok kon hola terima kasih Tuhan aku selamat. Adong do ro parsobota madapoto debata sian nasa rohata. Asa saliling ngolutta mar debata honibana. Ay molo nunga di doko di sopa hibul nama parngolon nama dakola rohana pikiran na sudero di pamatang na. Diokuhon na sida do pangurupion ni Jesus doi. Ibana do memang namarhuaso. Maradopon sudena di tanon. Dakola na logo, dakola galubang, dakola jolma. Alay sudero nasa na tinopanay sa guru di ibana. Itu pengakuan yang totalitas. Dan menunjukkan betapa keterbatasan manusia itu. Di hadapan Tuhan. Akan ang pinaluan ni debata. Na makilalaho dengan bahasa ni debata. Buado hita maradopon ibana. Siya nasa hadirio taro. Ikodo marsoba tuado panna. Ikono kuhono tado nasa nadihitai. Silehon-lehon na doe. Ngoluto terbatas do nasalpu do. Alayang go debata. Hot dorodi saliling nililing na. Alanya kamanginang hita salhu na di parsaurata di bagas tikion. Pos marohamuna una kamu mabiar. Tenanglah, jangan takut. Ima topik ni minggu di hita di bagas tikion. Harus menjadi jemaat yang kuat. Jemaat yang tangguh.
harus menjadi jemaat yang memang semakin dewasa di dalam iman. Ido dibangido tu hita. Anggo kagalubangi sudedo mamolusi saleleng di hasianganon. Tetapi untuk menjadi pemenang, menjadi pribadi yang tangguh, pengikut Tuhan yang setia, yang bisa melakukan mandatnya sampai akhir, itu ada pilihan bagi kita. Molo tatangi hodo suara ni todi sahat mahita tusi. Alai molo tapatakang doro hatau maradopon hata ni debata dang taruli hita di tuana di paradene. Alanya kamanginang omana patoguho kita madalani ari-ari ni ngoluta una kita mabiar debatado na madongani hita. Amen martangi yang mahita. Mau lihat ema di lemang pardenggan basa di hatam. Nakutangyo kami di bagas satikyon. Di pengotodo ganup to kami marsada-sada. Hodo debata nami. Na madongani kami. Dia kahape na masa di ngulo namyon. Alani unang maluas sa ameli Tuhan gabi madele. Alay hupa sahat tami matuho. Ala sa guru di hodo ngulo nami nang portibyon. Molo hodo huhaposi kami. Hibul haporsyon nami tuho. Saya na monang dohami sahat rodi ujungna. Saya na jupanga dohami dia kapasu-pasum. Itu ngatongan ni ngulu nami. Alia mang parningan basa di partikianon hupasa tami tutong todopan mudia karuas ni huriami. Na di bagasan parsahiton manang pemulihan di partikianon. Tarlemo bima dia manami mang sitorus inang buru turnip. So ninang inanami buru sinurat. Nyonya sintua sihaan. Homalemang pardengan basa na masu-masu parubatan ni aka amanami dohot inanami. Dalam memele Tuhan mangalion hai paso ni pamatang dinasida. Dia karuas ni huriam na mga dupir ragam ni aka hamolon. Selehon ali Tuhan to dimina parguguyhon. Asa totong marpakirimon na mangulu tuho. Pasahat ganup akan nama sa itong atongan ni paralan ni ngulu ni ruas ni huriami. Hola tutangan nasi dohot tolong ni roham. Nang ditikyope dia kana makirim dia kalus ni tangyang. Saya si roham ale Tuhan, patulus me ditiki halehetan na, hobar tolong mo ni roham. Nang dia karuas ni huriam nang madayal kagajang niyo marale Tuhan di bagasan minggu sadaryon, nang tua ka ari na nang ro di bagasan sa minggon. Saya lam tabay ma hahipason ng gajang niyumor. Lam tabay ng karagam niya ka paso-pasumi. Asa dia ka na berulang tahun kelahiran manang pernikahan pe. Totong ma di bagasan pakaholongim. Ala asid ho tolong ni roham ni Tuhan Jepang atau tong nasida dia ka ragam niya ka paso-pasumi. Itong atongan rumah tangga pe. Saya lam tabay totong holong ni rohan na siyako. Di partikiano pe hupasatami totong ruas ni huriam. Marhiti titing di bagasan minggu sadaryon. Ima di keluarga amang pengaribuan inang bursi malango rabdo tuli yang akon nasida. Keluarga amang mutahayan inang bur pakpahan rabdo sada yang akon nasida. Keluarga amang manurung inang suna rabdo dua yang akon nasida. Nagabe ruas na baru nasida tonga-tonga ni huriamon. Say mangula mato tim di nasida. Asaga rabdo tamele Tuhan di tonga-tonga ni huriamon. Mamuji pasangapon kuarmu nabadiay. Di partikiano pe hupasatami totong tuho di ragam niya kaulaon na nang sipatu paon ni huriam. Say ho mana patuluson hobar Tuhan si doho tolong ni roham. Totong sarion huriamon ale Tuhan marhite hami salhuna para lado ng ruas ni huriamon. Nang di partikiano pe di kegiatan na jonok na nang martupa di tonga-tonga ni huriamon perayaan 17 Agustus marhite ke panitian tahun pengajaran iman. Totong mga hupasatami tuho. Asa hoali Tuhan na madongani ke panitian ng sude para lalo ng ruas ni huriam. Di bagasan hasa daun, di bagasan ni rahot ni todi mali Tuhan martu pa sudia kaulau ni bahin hasa ngapon di guar muna badai. Nang di tikyope di negara namin Indonesia pe upasatam ito ho. Di tiki na jono ko nali Tuhan laho marningot di ulang tahun ni kemerdekaan di bangsa nami. Seho mana mga ramo ti sudia ka masyarakat na ng pemimpin pele Tuhan. Asa molo pe martupa aka ulaun 17 Agustus manang di dia pe saya mardalam ma doho dame nasyako. Asiro hamalemang pardenggan basa dinamulak be pendok kami siya bagas coromon dongani mahami di pardalanan hipas sami satu ganup aka bagas nami be nang akay nganan nami nang dinamang udutulon nami pe hami di bagasan sadaryon nang tuari marsugot pe say ho mana madongani hami tunga sini rohami mali Tuhan
Nah saya totong pai huti hutami di pardalanan yang ulu nami kanup marsada-sada nang kanup aka keluarga nang dia kana humalia kami tarlu mobi mahuriam HKBP balik papan baron mangasawan anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuh. Amin. Tapasahat ma peliatan na paduahon uhut mahitat pasahaton amplop dana tu diakone sosial ni huriata uhut marede. Jongjong mahita tay timut ma ayat sada. Tuhan maparlinggo
koma peliata. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo hararuan ni saluhut selehon-lehon na denggan dohot na solibasa na moliutus. Hopasahatami masienan lehon mitu hami. Pelian nami tuho. Sejalo megebop na husus di jolom. Pasu-pasu me jala ramoti. Aso parhasia kami pelianon. Pati puluhan harajan mitonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam mutadahami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya roma harajonmu, sesaut malomane roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, una kami to gihon tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sodako Tuhan de batama pohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan de batama bohina tuhita jala di pasorhon madamena tuto ditabe.